ho akontesimentu ne'ebé akontese iha kinta semana kotuk, halo Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro sai naran boot ba problema, maibé ezame segundu períodu ba loron dahuluk la'o hakmatek iha eskola rua ne'e. Adjuntu Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro, Canocius Elo, ba STL iha nia knaar fatin Becora, segunda ne'e dehan, ezame ba loron dahuluk la'o hakmatek, maske akontese konflitu iha semana kotuk. Halo apel ba ita-nia oan sira, fó avizu nafatin ba labarik sira, bazeia ba konfrontus ne'ebé akontese iha semana kotuk, dia 4 de agosto, kinta. Elo dehan, estudante ne'ebé foin daudaun kaptura iha kinta semana kotuk, sira kontinua mai ezame, tanba sira hetan tuir, to'o loron 16 fulan ne'e sira sei bá aprezenta an fila fali iha tribunál. Nune'e mós Joaquim Venâncio, hanesan estudante husi Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro, hateten, ezame loron dahuluk ba matéria matemátika ho relijiaun. Hanesan estudante bainhira atu hadook an husi konflitu, tenke kumpre nafatin regras ne'ebé mak estabelese ona. Primeiru ne'e matemátika. Iha sorin seluk, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora, Manuel Verdial hateten, iha loron dahuluk ezame segundu períodu la'o normál, maibé profesór sira nafatin akompaña estudante to'o ezame remata. Problema liu ba ne'e, ita haree katak problema ne'e sai grave, tuir sosiedade nia haree, liuhusi média sosiál, liuhusi buat sira-ne'e. Maibé tuir ha'u-nia haree katak eskola rua ne'e la iha problema. Maibé problema ema ida rua nia intensaun problema ruma iha li'ur, problema ne'e tenke dai. Jacinta Sequeira, STL News.